Kardom, kechengsi nelitum Jirpo Production Channel kelang abang ku bangphi pa koteng yo teman an sitame nelitum ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini abangke chihut chipu dangdeng do, la nelitum Jirpo Production along, nelitum Karbi akhei atum pen, Bollywood along kacheparjan dun abangphu nelitum along do. Si kechengsi neli arang ni ta pen kartu jon si chesiklo. Si alangli henlo, alangli Bollywood along kacheparjan dun abangphu lo. Lasi kechengsi alangliphan neli karju ponji abang lalo. Te Tokbi Sangho, kechengsi nangliphan kardom pajirlo, nelitum ahin pen. Lasi nanglimen kechengsi, nanglimen lapen nanglirong amen chethan ikji ma. Kardom, pini Jirpo Production pen pini chihut chipu dangdeng neliphan Bollywood alam pen kacharju mate chihut chiput, itum chihut chiput apor neliphan nangpipon apot kadokave aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom. Nelimen Sri Sarsing Tokbi, nelirong Rongagora. Choro-iklo. Alangli henlo. Tangte neli kechengsi alangliphan karju kangtung abang lalo. Lapen ke nangli komantu aningkan pensi lahai kelun kekan mate kacheparjan amo nangli kengkam kachejor dun-iklo? Neli kelun kekan amo aphrang pen tame ning hangpik sitame neli jitu dance competition mate festival lun kekan pechenglok neli kengkam chejor cheng ke 2005 pen henlo. Laso 2005 pen lun dunbom kan dunbom lapen along along competition sitame neli prize mane present pini lahai ta van ta dolo, nong-e van pini tame dolo, lasi neli halaso pen sitame ning hangpik. Lahai. Si choro-iklo. Lapen ke nangli penang an alangli ke dance competition pen chenglok alangli penang an nong-e sita van longlo lapen ke pini festival along sitame alangli kelun kekan penang an kacherap dun do, KCS along ta kacherap dun penang an do. Lapen ke nangliphan neli karju kangtung abang ke, nangli non hetjong Bollywood film mate Bollywood alamarjan non hetjong ka-release pon Anek Pho film along nangli kosonsi nangli cheparjan dun longlo mate kosonsi nangli kengkam chejor dun longlo? Harap sapo rat aphan pachini tha. Neli mane lason le hade. Kalang, kalang. Mane ka-shooting dunji pule kedun ni kali. Kalang, kalang. Sitame Kaziranga angkang arlo, ya, ya, arnisi apor ahut abang Bollywood atum location pini nanglanglo. Kalang. Lapen shooting aphan sitame alangtum vanglo. Amat netum abang jirpo banghini bangkethom son chelangsi netum dunlo. Kalang. Amat nelitum langdunbom, langdunbom pen amat aphi abang ke monit komchet langson bon. Ya. Neliphan la jitu neke la. Kalang, kalang. Tiger team pu netum jitu a-team atum. Mane halatum a-team. A-team. First neli parjan longlelang mate. Ya, ya, ya. Lale halaso atum a-team abang mane monit komchet lason bon. Amat neliphan nangpulo hala jitu alangtum along cherap chitudun atum abang neliphan arjulo. Oi, kalang. Aap acting karenge. Acha, pu lason neliphan nangpulo. Hindi pen la, Hindi. Hindi pen la. Amat. Kalang, kalang. Ha. Bola, neli lason thang chenglo, kalang, kalang. Anke neliphan dress pini na make up lo. Oh, ya, ya. Amat neli pulo, neli jirpo dolang. Bang an lo, bangkethom, amat halatum aphan hanglo amat. Halatum aphan abang he, latum ke chokche. Chokche. Kosonsi pu ya le he. Hindi pensi pu ya le he yo. Kalang, kalang. Netum ajirpo ta dolang sita bang pulo ke, "Nahi, nahi, wo look nahi chalega." Kalang. Kosonsi nangpu ya le he. Kalang, kalang, kalang. Amat dress la gute nangpi amat, hiri lo ako training asapso nangpithulo, training, hidi jo training nangparkum lo, nangpithulo. Acha. Thepai pini nangpachonlo. Oh. Lason amat. Aphi atum abang ako, puthot arni ako, anke ason enphil lo. Enphil lo, kalang, kalang lo. Bahaya lo ja. Kalang lo. Te nangliphan ke laso abang ke la kosonlo, captain a-role ne, koson a-role ne, nangphan api aso role abang? Oh. Captain a-role mane lason le ho. Along along hala itum Karbi Anglong pen. Jitu Karbi Anglong film artist. Artist atum ta do. Jitu neke hala Film Society atum. Film Society atum, Bikram Teron atum. Bikram Teron. Sir Bikram Teron lahai hai atum sitame along along apart dorep lo. Apart dorep lo. Amat netum abang ke asapso. Mane junior. Junior. Atum junior. Pinalo mat. Kalang, kalang, amatsi netum aphan abang isi bang sirkep kadokave ta team nang bonai thulo, team ma kada abang, group bonai thulo, group thu ya le he. Ma kada abang nelitum aphan abang nang select thulo. Select pon. Banghini aphan select thulo, ako training nangpi thulo, dialogue pine, amat hala abang. Dialogue ta abang nangthan dei. Abang nangthanlo. Kalang. Lasi kada kadokave ta theklongji, theklong. Anek along kadokave theklonglo. Kalang, kalang. Kada scene abang ke neli sitame theklong, neliphan ta theklonglo mene. Theklong mene, kalang, kalang. La, la. La, la. Si film abang ke, nangtum kadokave theklonglo mene, alangli part ta mo alomso itum langthu nang. Lasi chorolo. Lapen ke labangso anek for film along actor mate actress amen nangli pachiniji ma? Oh, actor amen ke ne lapu trailer along ta pibomlo tema. Pibomlo, kalang. Seta ne pu anek along actor vek ke Ayushmann Khurrana lo. Ayushmann Khurrana. Lapen abang ke actress ke, actress abang ke Corel Andrea, Kave Kave Jusa. Jusa. Kave Jusa. Alanglitum aphan. Nah, hello. Lapen ke Nagaland pen. Ne Nagaland pen. Nagaland pen. Ne Nagaland. Actress abang ke. Actress abang ke. To. Nah, nangliphan ta suri suri choro pajirlo. Lapen ke ethe alam nangliphan karju kangtung, nang ke lapulo. Ilitum, nangli laso film along cheparjan dunde aphrang aphrang. Pine Karbi film mate album along cheparjan dun do-iklo ma? Neli ma? Oi. Neli cheparjan dun ason ke avelang. Avelang dei. Seta do pu meme le jo. Do pu nang nang. Do pu nang nang, kalang dei. Hala jitu nelitum Rongabura present along. Oi, oi. Jirpo Production pu. Oi, oi. Hadak along abang pu album along. Oi, oi. Isi hini pu cheparjan dun along. Cheparjan. Asap sap asin le seta. Oi, oi, la, la. Mane eu songko pen mate ning hang kehang akam pina ke, kalang. La, la, amat hadak kadokave ta theklong tahai lo mene he. Oi, oi, la, oi, jitu neli Jirpo Production along, jitu subscribe atum abang ke theklongji mate hadak, kalang, sami nang pulote, sami nang, kalang, theklongji, hadak, kalang, doji. Doji, doji. Lahelo. Dak lo di first kechengsi, first kechengsi. Kechengsi album, mane kengkam chejor, kengkam chejor, cheng mane. Choro parlo nangliphan, lasi kejutsi lo, non nangliphan karju-ik ke. Ethe alam ke lalo je, ili kevangjilang apor Karbi jitu ove-mi atum aphan, non kevangji ove-mi atum aphan nangli ahin pen kopine kipuji do ma, koson, hai kelun kekan amo mate, hai culture amo mate ba lamarjan amo sitame, non kachingthur ove-mi atum aphan kosonsi nangli kipuji, pine puji do ma? Kipuji kedo, do he seta pu nangji ke sitame, un-an abang ke ilitum chethan chimum pon nangpo he. Chethan pon. Je chepare pon nangpo. Chepare pon nangpo. Je itum ke Karbi, itum akhei abang ke kaita kepaphi, paphi, paphi, paphi. Pulote un-an abang ke ilitum abang ke non Karbi Anglong film artist tame dokok mepiklo. Mepiklo. Athe ansi me non kethek, lun kan kethek atum punon. Kalang. Je lo charli kethek atum punon. Kalang. Arje keme atum punon, dak chepaklang along. Talent kedo, talent kedo, kelun kekan pen chenglok. Lason sitame dolo. Ilitum lalo pulote itum abang ke un-an abang bor-i nangji. Athe lahai lun kan mate film society ta kedo kenangsot. Kalang, kalang. Lapen non neli sitame, neli kethek pu ke kali sitame, koson apor ne ilitum, kalang, Karbi alamarjan. Alamarjan along ke cheparjan along, pina sitame koson apor lo neliphan Bollywood along, mane isi apor nangtanglo, kalang, abang ke, kalang, neli ta, neli mena ta. Kopai keme. Kopai keme pusi neli. Kalang, kalang, kalang. Chehok nangkok. Kalang, kalang. Mane chematha nangkok. Chematha nangkok. Lale he jo, lasi neli kethek kali sitame ajat pen non. Neli chematha alam ke lason aje Karbi Anglong arat asitame emena akhei alam ke Bollywood along dodun-kok pote ning thepik bai, ning arom, ning alam. Ning alam kalang. Lale he. Si a film abang langme, langno pu alam chingdelo sitame Karbi akhei pen abang ke. Cheparjan. Emena alam ta chingji along abang ke, Bollywood along abang ke. Kedokok abang neli tame ning sampiklo. Kalang. Lasi non ove kimi atum an sitame ansi. Kalang. Bor-i hur te. Oi, oi. Laso abang ning thelo he. Nalo seta lasi alangli la kadokave non kevangji apor sitame ove kimi atum aphan, non kachingthur ove kimi atum aphan alangli lasi message pilo. Lasi acha halabangso ahut alangli cheparjan along language abang ke ba alam abang ke Karbi alam si nangji kadi. Oh, kalang. Ito to. Karbi alam pen. Karbi alam pen lasi nangji. Film abang Bollywood sitame Hindi atum. Hindi atum. Sitame lam hadak jitu ne role abang ke. Karbi alam binong. Karbi alam binong si nangji. Si kadokave Bharat adangpi atum si theklongpo. Theklongpo. To, to. Choro parlo te nangliphan pini bi-an apor nelitum along Porna TV pen chetongdun apot. Lasi non alom aphi ilitum langthu nang, alangli kosonsi cheparjan ma, kadokave ilitum mo neli, ilitum theklongpo, lang nang. pini chihut chiput ke alangli Tokbi Sangho, alangli Bollywood along cheparjandun thek alangliphan ta suri suri akardom pajirlo, lasi ansose alangli non kevangjilang apor sitame cheparjandun longpo pusi ningthelo, lapen ke ako Karbi album sitame alangli isi hini kachesik do tahai, lasi mo alangtum theklongpo lata. To tangte pini video abang ke la-an le pajuna. Kardom. Kardom.